E akuerdo aki ta konsistí di 12 punto i di kada un di e 12 puntonan aki lo bini akshonnan. Esei, awor aki, awor firmá solamente e akuerdo, tin, laga mi duna, por ehèmpel, dos punto di prioridat ku tin den akuerdo aki, mi ta usa na papiamentu rato pa mas fásil. Por ehèmpel, e promé punto ta desaroyo kontinuo i stabilidat di atministrashon finansiero i situashon general di Boneiru mediante maneho efektivo, liderato efektivo, kontabilidat interno i kapasidat finansiero realístiko. E promé punto. Un di dos punto ta, por ehèmpel, un aparato públiko efektivo i tambe efisiente. Nos mira ku e dos puntonan aki, e promé punto tin mas di haber ku e parti finansiero, ekonómiko, ku asina, anto e di dos punto ta e parti mas, mi bisa, di atministrashon, di aparato públiko, pero asina e tin diferente área, bo ta haña puntonan den e akuerdo aki. Nos tur sa kiko a pasa den e lunanan, ke men di ta manera e akuerdo ta bisa Simia di Speransa. E grupo aki formá pa partido UPB i frakshon Bernabela te momentonan aki, manera Marisa trese dilanti, i frakshon di Partido Demokrat a keda ketu durante tur e siman aki, 3 siman di kon pasobra a purba di tur manera pa a saka nos pafó pa nos bisa kosnan menos bunita. Anto, a yega un kaminda ku nos a skohe e tim aki di ban traha pa Boneiru. Nos a ban mira Boneiru. Ta p'esei ku binida bèk di Shanuska Rafaela na UPB, nos a tum'é ku man abrí pasobra el a pone su konfiansa bèk den su partido i meskos tambe ku Dr. Bernabela, ku tambe bisa ku e ta bai sigui esaki, i señor Beukenboom i Marugia Yanga, ku ta hendenan ku ora ku nos a forma e gobièrnu di Patia, durante tur e tempunan ei kaminda ku nos a gedoog, despues sali bolbe bai laga bisa ku pa forma un gobièrnu, nos a keda ku bon kontakto, semper ku e mira pa un Boneiru mihó. Esunnan ku ta huntu ku nos, ku ta señora Bernabela i tambe naturalmente Nuno Rafaela i no por lubidá naturalmente mi kompañero di tur semper, ku ta Marugia Yanga, ku huntu ku nos ta forma frakshon di Partido Demokrat, ku a disidí di ta basta, muchu desakuerdo, muchu instabilidat i papiando ku Kroon pa hopi tempu, nos ta sinti komo frakshon di Partido Demokrat ku lo ta tin un aserkamentu di union den seno di Partido Patriótiko. El a reflehá e resultado tambe den regreso di Nuno Rafaela den filanan di Union Patriótiko i ku palabra di manera doktora Bernabela, ku no tin ningun motibu pa duda den su palabranan, ku na su debido tempu, ora su persona, ku su partido, lo la mia me rekonsiliá i toque forma un frakshon di tres asiento.